Halo guys, jadi kita ada project custom lagi. Kali ini dari brand MATCHBOX ya, Launcher Evo 4. Tapi ini keadaan udah habis di custom, jadi gagal. Jadi mau kita custom ulang. Ntar bakal kita bikin ala-ala livery kayak gini. Jadi karena ini udah bekas custom, jadi udah di unravel, jadi langsung kita eksekusi aja guys. Udah copot ya, langsung kita masukin ke paint remover aja. Bye.